Kharingathor Prohowui shimli chānrāda khalei church member saikora, kala kathar sāda rāda khalei ngasotnaobing saikoralila welcome sāluishitda lei. Ithumwui seat arrangement hi ma usher bing maleithuda, thāda pamphāphālaga mangāva tarākha hānghao. Chieina sāpaiakha thakmeida kharābingna mangāli khatā pammisei, ningshilākra. Chithākha khanukli kharābing china khanukshong chipem manra. Naoda kharābingna mangāli katā chila maringphānāmanei, chieina thakta kharābingna mangāli kha pammihaisā sālu kaji hi yaruili chitheikhangainei. Thuikahai Sunday thang ithumwui malei hi pangshap kayākha leikhala kaji maramli ithum pheingarumhaira. Arui ngathorva kapangyon kahai shongza kaji maramli pheingarumhai jinei. Kapangyon kahai shongza, kapangkakhuiva nana kapangkhuida kha yon kahai kaji maramli pheingarumsei kaji hi hāngngai. 1 Samuel chapter 8 wui verses 4 to 9 li azarva Hormina mathālāk eina pāmihaira. Kha mathāmeida theikhavai latluishitda ina pāluiga. Verses 4 to 9. Chieina Israelwui khararnaobing saikorana kazipkhuilaga Ramali vāda Samuelli samphanga. Kala ali ahānga, "Yanglu, na sārhaira, kala nanaomayara khanina nawui thi mashurmana. Chiwui vang eina yur khangateiwui thāda ara ithumli mungkhavai awunga akha kapangsangmilu. Ithumli mungkhavai awunga akha phāsangmilu." Tui chi kashā eina Samuel maringphāthuwa. Chieina Samuelna Proholi seihā sāi. Kha Prohona Samuelli hānga, "Athumwui kahānghāng chi ya jihaolu, kaja athumna nali makhuikasang maningmana, kha ili makhuikasangna. Athumna ili kasāsā khavāvā saikorawui athishurda, ina athumli Egyptwui eina thanshok thang eina thuida aja rāshungda, ili horhailaga khangatei varebingli otram khangatha chithāda, nalila athumna chithāda sādalei. Chieina ara athumwui kahāng chi nganāhaolu, kala athumli mungki kaji awungana sāki kajibing apongbing chi athumli hāngchitheilu." Israelwui thotchan kapā tharan, Varivarāwui mangāli yonkahai kachungkha lei. Israelwui mirinwui khararchan kapā atam tharan, Varivarāli morei sākahai kachungkha lei. Kha kapangyon kahai shongza kajipa hi mirinwui focus hakmeithuida shimānkahai kaji hi Israelnaobingwui ngachaili hila khani jimo. Atam hili kahāngna jidai ji. Varivarāna ina nathumwui awunga sāmiga kajidai. Human king mapolu, awunga sākhavai, mikumona awunga sākhavai mapolu. Thāda ina nathumwui awunga sāmiga, nathumwui Varivarā ina sāmiga. Chilala Israelna nga, ithumli awunga akha miphalunglu da pohaowa jida. Varivarāna awunga kasā kaji chili ithumna theology tamakha theocracy kingdom. Theocracy kingdom. Oi. Varivarāna awunga sākhami. Varivarāna awunga sālaga wungram semkasā da Israelli Varivarāna plan sāi, kha Israelnaobingna kapup kaseoda matuingaroka. Ithumna miyur kateiwui thāda awunga ngavāngai. Khiwuivang ithumli awunga maleila okthuingasakra khala? Number two, Amalekites bing, Philistines bingli rai kasā atam tharan awunga mazangla ithumli khipāna thānra khala? Varivarāna athumwui awunga sāyakha, ana raiwui commander sāra khala, raiwui captain sāra khala kajipava malaikhok haowa jidai. Varivarāna awunga sāmiakha, ana kankhamiya protector ngasāra khala kajila malaihao. Varivarāna awunga sāsi kaja, ana mavātlākla ngarankhamiya provider ngasāra kajila malaikhok hao. Varivarāna awunga sāsi kaja, ana kala kashi yangkashe kayākhawui eina ngatangkhuimira deliverer akha ngasāra kaji hi malaikhok haowa jidai. Varivarāna awunga sāsāsi kaja, khayākakā yur ngasāra, khayuiwui tungli khayuina ngarorda okthuira, victory over victory. Varivarāna awunga sāmisi kaja, khamashunga yur ngasāda khamathā wungram semkāra jidai. Kha Israelna nga, Varivarāna awunga masālu, ithumli human king, mikumowui awunga akha milu da kapo vang eina Varivarāna ya thākhanei, khuilu. Chihaoda Israelwui thotchanli khamahonga masākhavaiva, khayorva, marānao, vāhongnao, thāda si masailāk eina okthuihaowa kaji khararchan ithumna kapā samphanga. Israelna khalanhaowa. Athumwui mikna ningkachāng chimang sāngaihaowa. Varivarali mayangngaithuwa. Varivarali mashurngaithuwa. Varivarali kachihān maleithuwa. Kha mikumowui pangshap pāli chungmeida chihān thuihaowa. Ithum kayākhana chikathā mirinli ringyanghaira do? Arui ngathor miwui pangshapli chihān thuihai, Varivarali khamalai. Samuel marānna Israelnaobingli hānglala mahengsangthuwa. Samuelna Varivarali seihā sālaga ngahāna, kathālu jikhala Israelnaobingna poshonhaowa, Varivara. Athumna mahengsangakha, athumna ningkachāng sāmihaolu, kaja athumna nali ngakaikashi makhuikasang maningmana, kha ili ngakaikashina makhuikasangna jidalei. Verse 7 li kapā atam tharanli, English tuili pākha, Shepshi tui Bible li pākha, "These people are determined to have a king. It is not my will, but if that's what they want, so be it. Give them a king." Shepshi tuili strong sāmeikharda hāngleidalei. Mibing hina human king ningchānga, kha iwui kaphaning maningmana, jida Varivarana. It is not my will. Iwui kaphaning maningmana, kha athumna chi ningchāngakha, mihao. Athumwui kaphaning sāmihao. Varivarana Israelwui kapo chi masāmingaimana, kha poshonhaoda athumwui kaphaning sāmihaowa. All right, if that is the way you want it, so be it. Nana ningchāngakha khuihao. Thāda sāda Israelwui kaphaning chi sāmihaowa jidalei. Kha kakhanang akha chi khi do? Athumna ningchāngda pokakhui awunga chiwui problems kachungkha leihaowa jidalasei. Ithum hi tui kathar maningdalei. Bible kapānao da ithum pāser kahaina, ithumna pākhuiser kahaina. Kha Israel yurli apong kachungkhali thanngaihaowa jidalei. Mipā china, awungapā china matailāk eina Varivarali morei sāhaowa. Sinned against the Lord jidalei. Ana Israelwui awunga sāda khamung tharan, Israel yurwui atazan sakshilāk eina kupsanghaowa. Varivarana makhamayā sāthuihaoda maishilāk haowa jidalei ji. Israelna kapangkakhui awunga chi khipā do? Saul awungana. 1 Samuel chapter 10 wui verse 1 li tākapā atam tharanli, Samuelna Saul awungali awunga sākhavai kapangkahaowa jidalei. Israelnaobingna poshonhaoda inanei, awunga chi mikumo awunga maphālu, ina awunga sāmikei da hānglala, mahengsangthuda poshonhaoda Varivarana mihao. 1 Samuel chapter 15 tākapā tharanva, Varivarana Saul awungali reject sāhaowa. Verse 10, God said, "I regret that I have made Saul as a king, because he has turned away from me and has not carried out my instructions." Saulli awunga sākhangasak hiwui vang i wuk khananglāk haira, jida Varivarana. Kaja ana iwui thi mashurla ngareithuihaira, kala iwui ningkhamibing mamayonmana. Saulwui khayon khi mamei do? Katonga mayangphāmara, atam maleimana. Kha Saulwui khayon khi mamei do da khi atam tharanli, 1 Samuel chapter 15 wui 9 to 35 chili kapā atam tharanli, Saul hi self-centered sālāk kahai awunga sāsai jida. Ava self-willed, Varivarali mangahānla, awui ningkachāng eina ot sāi jida, awui ningkachāng mang eina zatdi jimo, ava. Kala Varivarawui tuili ngakaishi jida. Kakharam, kakapik ot sāi jida, miwui ot ningkachānga mina jida. Amalekites bingwui shakei liungao jimo, rai vātālaga. Amalekites bingwui shakei thao tuntun eina phasā mathālāk eina leisā chi theilaga, Saul awunga liungao jida. Yang chi kapā atam tharanli. Laga Samuelna khiwui vang khala da vākhangahān atam tharan, vākagahar atam tharanli, Varivarali kachigat rikatā ot sākhavaina da kapikhaowa jida. Awui morei mili kaphen, liung kahai shakeibing chi, awui shipaibingna khuisei, khuisei da insist kasāwui vang eina, khuikahaina da ngahānkāda. Khani, likhuikahai shakei chi, number 1 li, Varivarali kachigat rikatāli shichinkhavaina da kapikhaowa. Number 2, Ina khuisa machimanei kha iwui shipaibingna khuisei, khuisei kajiwui vang eina khuikahaina vai. Da awui morei, ana sākahai morei chi mili phenhaowa jida. Ithum mili malei do, hikathā hi. Moreiva nana sālaga mi kateili phenhao kaji malei do, morei. Leidei. Moreiva nana sā jilaga mili phenhai. Mai ina maningna anana. Nana ningchānglāk eina khuilaga, Varivarali mikhavai da kapikhai. Chimangla, azingli pāda chieina, Carmel kaho apam chili memorial stone akha shunhaowa, chieina monument akha shunhaowa, chieina Saulna awunga hina. Khiwuivang do? Awui maikhayā, a khalattawui maikhayā khuikhavai monument akha shunhaowa jidei. Hili Carmel da hāngda khalei hi, Mount Carmel li kahāng maningnei, Mount Carmel Elijahna Baalwui marānbingli khangama, chili kahāng maningnei, kha hi ithumna Israelli vākha South Hebron shong leida khalei 7 miles tālaga leida khalei Carmel, Mount maningnei, kaphung maningnei, kha Carmel kaho apam akha lei. Chili rai sālaga Amalekites bingli rai tāsālaga khayui samphanghaoda, Varivarali khayui chiwui maikhayā Varivarali mamila ana memorial stone akha tāshunhaowa jidei. Yuikahai chiwui credit katonga ana khuihaowa jidei. It is bright. Thikahai Sunday li ithum yanghaira hi langkaso dala. Maningla chang? Langkaso. A khalattana, it is an expression of self-worship jidei. A khalatta khokharum, a khalattawui khayā, kakhui Varivarali mamila a khalatta khayā jidei. Varivarali khorumda, ngakhumzangda, Varivarali khorumki kachiwui sharukli, ana a khalatta ngalungshunhaowa. Ishi Tangkhulwuili hikathā leihaowa da khui iva. Ithum Tangkhulnaobingwuili hikathāwui ngalungshun khangaiwui morei hila khalei thaiwo. Jubilee rākha, ngalungshun phalungra, iwui aming kapi phalungra. History chili iwui aming zang phalungra, makazang sāpaimara. Ngaraichaida khui jiko iva. Ina sāhai morei chi mili phenhai. Saulna sāda khalei kharing kharak hi, ithum Tangkhulnaobingnala kachungkha sāda leiwo. Saulwui makaphā makhayāwui vang eina Gilgal kaho apam chili Samuelna the site of judgment, bichar sākhavai apam da phokmihaowa. Sākahai moreibing chiwui vang Samuelna marān, Samuel marānna kakharar tharan, Saulna khi ngahānkākhala jilaga, ina sāda khalei katonga hi Varivarawui kahāng thāda kasāna jidei. I manguilāknasei, i mayonlāknasei da claim sāhaowa, justify sākhavai hotnāhaowa jidei. Varivarali ngawui ngasakhaowa. Ana nguida sāhaira, na nguihaira da counter sā atam tharan, i manguimanasei, i Varivarawui kaphaning sāda khaleinasei da justify sāi jidei. Nana morei sāhailaga Varivarali ngui ngasakhai. Ithumli malei do. Nana khongnai mavareshibingna nawui asak avat yanglaga, oh, Christian naobingla chithāda sāpaila machang da yangkhuikhai. Oh, Christian naobingla lipai jila da yangkhui ngasakhai. Nana Varivarali yon ngasakhai da na khayon pam maningla. Oh, athum Christian naobingla chi sāpaila mo da mavareshibingna khongnaina theikhuikhai kaji hi Saulna sāi jidei. Varivarali ngui ngasakhai maning do chi. Varivarali ngui ngasakhai dei. Mavareshibingna, oh, Vareshibingli rāsāmo, ashu Varivara hi mayā jilamo da theikhui ngasakhaowa. Varivarawui impression nana zakshing ngasakhaowa. Leikashi shingra, Varivarana nawui yar maningmana chiakha, namphu eina poshon kaji chili kahāng sāna ma, achi kapang yonkahai shongza kaji hi. Israelnaobingli ina awunga sāmika. Kaposhon haoda, chi thākha na ningkhanlu. Khuihaoda thāda, Samuel, mihaolu, poshon akha, nali athumna ngakaishi maningmana. Ili ngakaishi, mihaolu, mahengsang akha mihaolu da kahāng. Aja ithum mirinlila, Varivarana nali mamingai, kha nana pongai, nana poshon kahai vang eina Varivara hiya, ye, chi thākha na, khuihaona, kaji ngavai chi kho shingra. Hi theology thuklāk kahai dei. Hi iwui ningkachāngva maningmakho, kha nana khuiphalungra jiakha, kathāhaora, na khuilu. Na ningkhanlu, da khami ngavai chi kho. Nashāvana, nashāvāna, avā ili lupā 10,000 milu da ungposhon chieina, nao china ungposhon chieina avāvana mamingaimana. Mamimara da kasāngkha khama, kha nana poshon haoda sānhaoda, thākha na, khuihao, na ningkhan da Tammikahai tākam eina Varivarāna ithumli chithāi chimo. Avā akhana kasā tākam eina, avā akhawui role khuilaga Varivarānala nana portion kahai vang sānai ko. Kha iwui ningchāng maning ko, ina nali khami mamingai ko. Kha na portion haoda kathāra, tammihaowa jida. Israelnaobingli Varivarāna sāda awunga, human king mingaida. Aja ithumwui mirinlila nana portion kahai vang eina khuihaonei. Nawui shimkhurna portion da khalei malei do, Varivarāli portion da khalei. Varivarāwui ningkachāng maningmana, kha nana portion. Yaron ngalābing shimpan khavai, nawui risi sākhavai ngalāva chili, yaronna chili ningchāngda nana portion. Iwui sānao akha leida. Ithum tholālāka, 40 plus nei. Shimpan haolo da hānga. Seihā sālāk kahai minei, dharma leilāk kahai yarsho akhanei. Varivarāli ana shanao akhali ningkachāng chi shanaopa chi eina mangacheithu jino. Awui ning hi po chimangli lei. Thāda seihā sā jida mangshonglila mangrāshimana chi. Thāda hilāka jihaowa anava. Kha zingkum tharuk shini va thāda yaronglaga pamrai, shimna mapanthura. Shanaopana mamayālāk. Varivarāli nana portion insist namphu sā chieina Varivarāna neida mihaolapa yo. Israelli khami thāda, awunga khami thāda. Kha Varivarāna kachangkhatva, ina nali mamingai ko shanaopava hili, nali mamingai, na preiva masāngasakngai ko, ali ungshungakha nani mirin maringphāmara ko chi sāva thāki do. Nana ningchāngda ngahom zatshon kajiwui vang eina otpam chi Varivarāwui ningkachāng maningmanei, kha thālala thāda nana portion haoda mi sālapai. Kha ot chi samkaphang eina pheisā kazā mi ngasāthuihaowa jiakha kasāki do, kathāki do. Hida hi, Israelnaobingna athumwui ningkachāng portion haoda Varivarāna, thākha khuilu nei. Da awunga khami, chotmeikap kaja atam ngasāthuihaowa. Ithumna Numbers 22 li tākapā atam tharanli Balaamwui khararchan kapā samphangda. Balaamli Varivarāna mili khonkashi, kala mili sokhami kaji pangshap miya, jida atam chitharan. Kala atam chitharan chili Israelnaobing hi Egypt ngaleiwui eina shokchamda leisāhaoda, Israelnaobing Egyptli narai kasā raopam chiwui eina chihochamda khalei atam sāhaoda, tampak katonga chi Israelnaobingna pemhaowa jida. Laga chiwui lui nganaila leida khalei khun chili somda khalei Amalekites naobing, Midianites naobing, Moabites bing ngacheehaowa jida, Israelwui mi kachung chi yanglaga ngacheehaowa jida. Chieina Moabites, Moabwui awunga Balakna Israelnaobingli khangacheewui vang Balaamli pao akha chihovai jida. Laga khi do pao chi, Balaam, nana iwui vang Moabites nao ithumbing ngacheehaira Israelnaobingli, chiwui vang eina, please, Israelnaobingli kha khonshimilu. Da Balak awunga china Balaamli Varivarāna khonkashi kala sokhamiwui gift mihaoda atam chitharanli khonshikhavai chihovāda. Balaamna kathā do, ngarailu, i Varivarāli ngahānyangphuga jida. Laga Balaamna Varivarāli ngahān kaja atam tharanli Varivarāna Israel miyur hi makhonshipaimara. Athumli ina somikahaina athumli khipākhana makhonshipaimara jihaoda. Chieina Balaamna ngathor chi thuilaga Moabitewui awunga Balakna chihokharā shipai wungnaobing chila ana thuihāngdala. Varivarāna mamayāthura. Israelnaobingli makhonshipaimara jihaira, Israelnaobingli Varivarāna somikahaina makhonshipaimara ji. Chieina nathum shim unghaolu. Da shimli shiunhaowa. God said no, so I said no. Makhonshimara. Chieina Moabitewui wungnaobing chi awunga Balakli unglaga hanunglaga unghāngluishitta jida. Laga khi athum executive meeting ungpamlaga khi ungzek khala jiakha, oh, Balaamli sinā, lupā, lan, ngalei chungmeida offer sālu. Laga Israelnaobingli khonshikhavai vāhāngluishitlu jihaoda. Chieina Balak awungana kakaso chiwui vang, wungnaobing chi, Moabitewui wungnaobing chi Balaamwui shimli vāluishitlaga, Balaam awungana latluishitda chihokharāna, nana Israelnaobingli khonshiakha, khonshimiakha, nali hi mira, sinā lupā hi mira, sināla mira, lupāla mira, lanla mira, ngaleila mira da offer vāsāhaowa jida. Chieina Balaamna sinā lupā lan offer sāda khalei chi phaninglaga khonshingaihaowa jida ji. Kala Varivarāli, okay, thākha Varivarāli ngahānluishitka. Varivarāna makhonshipaimara jihaira ko. I Varivarali ngahānyangluifuga da zangngahānlui. Zangngahānlui, nathum kashi ngaraifalo, i zangngahānluifuga da Varivarali ngahān. Ngayā chi Varivarali khangahān atam tharanli, Varivarana, "All right, Balaam, if you want to go, you go ahead," jihaoda. Makhon shipaimara jina, kha nana khonshingai phunga jiakha, well, right. If that's the way you want it, so be it. Khonshipaira. Kachithāda i makhonshisangngai ko, ali ina somi kahaina khonshipaira da hāngkasā chi. Lanli ngamarlaga lan chi ningchānghaoda zanghānglui, zanghānglui chiwui vang eina Varivarana, okay, jihaoda. Kha ana khonshikhavai awui gadhanao chi shaksākhuilaga ngathorshong chi zatkaphok atam tharanli kathā do? Varivarana shongfali samphangdala, kazingrao raikhai singla rānganingdala, Balaamwui gadhanao china tui matuilaga Balaamli Varivarāwui mangāli khorumsham eina ning ngatei ngasakdala, yonhaira kaji theingasakdala. Nali Varivarāna chi masāngasakngaimana. Nali Varivarāna chi mamingaimana. Kha nana ningchāngnaida, kahaonaida portion chiwui vang Varivarāna, khuihao thākha, kha iwui kaphaning maningmana da Varivarāna miya jidai. Aja nana phaninglaga, nana poshonda khalei malei do? Ningchāngda poshonda khalei malei do? Leisākha, Varivarāwui ningkachāng maningsāla honthei. Saklāk kahai thei chang. Ngarai kaja khararchan Genesis chapter 13 wui 8 li tākapā atam tharanli, Abraham eina Lot khangapakwui maram kapihaida leidai. Ina hi hānglaga kupsangngai. Abrahamna Lotli hānga, ini kasāngkhamang yur pampaimarasei, iniva shimkhurna, jidai. Iniwui raobing kala inila kharar ngarok haipaishina, chiwui vang eina ini ngateithuihaosa. Shimkhurlila khonzarda khonzar hai chi mirin eina mapheomingarok thudai. Chiwui vang shimkhur mashitena pamngashonlaga kateokha laa zāda kapam, kha laa zāda pamlu kaji chiwui vang khararnaobingna kahāngda leira. Abrahamna Lotli chi hāng jidai. Abrahamwui akatowui naoda hi Lot hi. Mangāli leida khalei lam hiyākha hi ngashan yanglu, Lot. Laga kapangkhuilu jo, nana yāshong vākha ina wuishong vāra, nana wuishong vākha ina yāshong vāra. Kapanglu jihaoda, Lotna ngashanlaga mathāmeikap da Jordan vak, Jordan kongphei vak chi ngashantālaga Egypt ngalei tākam kahai, thingnā tinfa kahai, tara pemthuda khalei Sodom tāshungda kapāna ram chi kapangthuihaowa jila. Kha kala kashipava, Sodomwui mibing makaphā makhayā kasāli leikashi mi sāsāhaoda, Prohowui mangāli morei phung matailāk kahai ngasāsāhaowa jidai. Laga Lotna chili vākapān atam tharanli, chili tākapānwui ringkaphā tarākha leisālala, ning makatun khararchan kachungkha leihaodai. Awui apreiva machiwui pākring sāthuihaodai. I khararchan chi detail mahāngluimara. Kha, nawui ningkachāng, nawui mikna ningkachāng chi kapanghai atam tharanli kala mamahaimana. Ithumna Varivarāwui ningkachāng shongfa pā chili mazatla, iwui ningkachāng shongfa mang chili ngahom kazat atam tharan Varivarāna, "Well, if that is the way you want it, go ahead," da mikahai tākam. Class 12 kupkahaibing, class 10 pass sākahaibing, ara khi college li kāsi do, khi tamsi do, science khuisi ka, commerce khuisi ka da machukda khalei, phaningda khaleibing, kapang kazat zat, nawui ningkachāng mang eina kazat atam tharan admission masamphang sālapai, kha naoda athei mamatheimana. Chiwui vang eina Varivarāli ngahānlu. Nawui khamashita ngasānaola college li vātamra kajiwui vang nala vākhangai sāsākha success masāla hondai. Athei mamatheila hondai. Chiwui vang Varivarāli ngahānlu, rida Varivarāli ngahānlu kaji china kahāng sā. Hili avāvabingli hāngngailāka. Avāva kachungkhana naongarāli doctor sāngasakngai, engineer sāngasakngai vang eina Varivarāwui will miss out sāhai makhalei maningdai, leidai. Nawui nao chili chi sāngasakphalungra da nawui kaphaning leihaoda nao china seihā masāpaithu chi. Nao china Varivarāli khangahānli mangahānpaithu, stuck sāhai. Khiwuivang, shimli avāvawui pressure vana engineer sāngasakngai nao. Chieina nao chiwui career move on masāpaithu chi. Avāvana mikwui khangayam, mi kateili yangvālaga mi kateina doctor khangasā vang nawui naoli sāngasakhaiwui vang eina, nao china Varivarāwui ningkachāng, will, the will of God, miss out sāhaipai kho kaji hi hāngngailāk china. Chieina avāva, nana zanglu, nawui nao chila zangranu, laga Varivarāli phālu, Varivarāli ngahānlu, Varivarāwui ningkachāng khi leikhala chi ngahānlu. Ministry li kazanga ithumbingla, pastors ithumbingla, china. Church li otram ngathāda khalei ithumbingla chida, Varivarāli otram ngathāda missionaries bingla chida. Varivarāna nali kali hokhala kaji saklāk eina mamachukla, nana ningkachāng, nana vākhangai, nana sāngasak, nawui sāngasak, nawui sākhangai pamangli focus sāngai atam tharanli, Varivarāwui will miss out sākahai. Varivarāwui ningkachāng miss out sāsā chi, laga na mathei. Yo. Tanaoda ningkakatat mirin kharing. Business sāda khalei nala pai, job phāda khalei nala pai, contract sāda khalei nala pai, ot chi nana samphangkhavai pānglāk eina hotkhanāwui vang eina, Varivarāwui will miss out sāhaipai. Ot chiva samphang jila, kha ot chi samphang nanghon. Nana tarākha hotnāhaoda ot chiva samphanga, kha ot chi kasā eina nawui ning khamazing suitā phokhaowa chi kathā kida. Nawui ning, na ning mamazing phokthu kaji. Ot chi haophok thanghon, pheisāli mathar phokthuda nao chi kaji ngavāda. Ot chi samphang nanghon, langso phokhao ko hipashi hi kaji ngavāda. Ot chi sāphok thanghon, leiman tarākha zanghaoda kaji ngavāda, khararchan ithumwuili. Mangavādo, ngavāda. Ana ot chi mahaophokranglaga vā ning mazinglāk sāi kha ot chi sāphok kahai thili, ning mamazinglākthuda kaji ngavāda. Varivarāli mangahānla, portion kahai vang Varivarāna, "Ei, nana ningchāng phalungkha khuihaowa," da khami hi kala mamahaimana. Varivarāna ithum saikorali somiranu.